ja jätkame suures ringis võistlustega. Ja nüüd tulevad teie ette tõu parimad koerad FCI 7. rühmast. Ja 7. rühma kohtunikule palun ma ka aplausi ja palun Riita Lahtovaara Soomest! Palun Slovaki karmikarvaline linnukoer, Vaimari linnukoer pikakarvaline, Itaalia karmikarvaline linnukoer, Saksa karmikarvaline linnukoer, Inglise setter, Iiri punane setter, Saksa lühikarvaline linnukoer, Gordoni setter, Ungari lühikarvaline linnukoer, Picardi sinine spaniel, Conto de Meri spaniel, ning Purbuna linnukoer. Teie ees siin suures ringis tõu parimad koerad FCI 7. rühmast. So now you will see all the best of breed dogs from group number 7 right here in the main ring. Ja praegu teie ees liikuma Saksa karmikarvaline linnukoer. Inglise setter. Iiri punane setter. Saksa lühikarvaline linnukoer. Conto de Meri spaniel. Purbuna linnukoer. Ja meie kohtunik tänas Saksa karmikarvalist linnukoera ning Inglise setterit. Neljas koht, fourth place, Pont Audemeri spaniel. Kolmas koht läheb Saksa lühikarvalise linnukoerale.
Ja selle rühma kaunimaks valib kohtunik Bourbonnais linnukoera. Teine koht läheb iiripunasele setterile. Iiripunane setter on Soomest, Saksa lühikarvaline linnukoer Leedust ning Pontao de Mer Spaniel Soomest. Palun kõikidel tõuparimatel koertel FCI 10. Rühmast koguneda ringi number 5. All best of breed dogs from group number 10, please go to the ring number 5.